Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. E don set, e don shele, e don burst. Marriage is not by force o. Hey, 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 hey. My people, yes o, marriage is not by force. Queen May sister don come out for Yul Edochie o, and Edochie family, especially Yul Edochie only sister. My people, una know say this life, when person keep quiet, some people go think say person no know wetin person dey do. Dem no know say you dey see everything, but just that say you no wan fool yourself as dem dey fool theirself. Oh, tuege, tuege, make una come, una come listen. Wetin dey happen now, at present, wetin just dey happen now? Yul Edochie don enter one chance. Like, e get this thing wey I reason today, my people. Before I yarn una this matter, well, make I first greet una first. Una good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. God bless you for your love, your support. I remain your sister, your daughter, your baby girl, Jane Gist. Please don't forget to always help me share my video, like, leave your opinion at the comment section, because everybody is entitled to their own opinion. So my people, my people, as I dey yarn this matter dey come, dem dey always dey talk am say wahala no dey finish for abomination man and abomination woman head, which is Yul Edochie and Judy Austin. Na so e still be say wahala no dey finish for Musa house o. Every time Musa na problem e dey fall put. My people, Yul Edochie sister don enter one chance also, because Queen May family don provoke. Yes, Queen May family don provoke. All of you know that ever since this matter has been going on, none of Queen May's family, neither Queen May has granted any interview concerning this matter. Not even they have not granted any interview, they have not been shouting up and down on social media. The way Yul Edochie, Judy Austin and her family, Yul Edochie and some of her family are shouting up and down on social media. But e come be like say the Edochies and the Omogwalu family, dem now take Queen May for, like, Queen May no know wetin she dey do, and Queen May family no know wetin dem dey do. And the thing come dey pain we online in-law say, ah, ah, why dem go just keep quiet like this? Wetin dey happen? Because I dey see a lot of comment where so many people dey talk say, abi e get wetin Queen May do? When Yul Edochie just no wan come talk for social media, but the thing come make Queen May family keep quiet, because dem know say if dem talk, Yul Edochie go talk come out. My people, Queen May has not done anything wrong. Nobody, yes, when misunderstanding happen between husband and wife, definitely na the man and the woman, both side na wrong for go for come. But this one, they were not quarreling. Suddenly, Queen May saw on social media that Yul Edochie has married another wife. And as a reasonable person, as a responsible woman, as woman wey wan protect her peace and all, she publicly said that she will never accept to be numbered as a wife. That Yul Edochie never told her that he will marry another wife later. My people, ever since, Yul Edochie has been ranting on social media, has been shouting up and down, him and Judy Austin doing their yeye simile dance. Some of Yul Edochie family has been coming out to drag Queen May, call Queen May bad woman, using Yul Edochie destiny, so many things. But now the thing don tire Queen May family. The thing don provoke Queen May family, because too much of everything is bad. Nobody no know wetin he or she dey do. As I said at the beginning, some of us, we like keeping quiet because this life, nothing dey this life. Yes, nothing dey. Before somebody go get mind take do you something, which mean that person don already think am for im mind say he wan do you that thing or she wan do you that thing. So no need for you to dey follow that person dey drag or dey talk up and down. You just leave the person jejeje. For me o, I believe say na wetin Queen May and her family dey do, because if Yul Edochie was a good man to Queen May, Yul Edochie couldn't have been in relationship with Judy Austin for so many years now. Yul Edochie couldn't have been in relationship with Judy Austin, come even born put, and come say he don go put money for Judy Austin without telling his wife at home, and he keeps pretending to the woman. My people, Queen May sister say enough is enough. That where they built their house put for Igbo land, that dem go see am. That's why we Benin dey talk am say, for my tribe dey talk am say, "Kenabo weraji vedo amio." So na make am talk am like that, say where Queen May sister say where they build their house put for Igbo land, she go see am that this is too much. Especially Eva Edochie can't be coming out every time dragging her sister when her sister has never done anything to them. As we all said, if e be say Yul Edochie get wetin Queen May dey do, or if e call Queen May for bed, Queen May no dey mind am, or if e dey with Queen May, see wetin Queen May dey do and see wetin Queen, e should come out and say it. As far say e no come out, come talk am, 2 years na im wan complete. So, which means Queen May has not done anything wrong to Yul Edochie. Queen May sister say make the Edochie family leave Yul Edochie, leave Queen May alone, their sister alone. No be say dem no know wetin dem dey wan do, suppose to do o, just because of the children wey dem get together. They don't want to hurt those children. And reasonable person, reasonable man, reasonable woman must show love and respect to their children. A reasonable man will never do anything to hurt his children. So also with reasonable woman, responsible woman. All of una see am where Queen May legal team for talk am publicly online for their Facebook page, say Queen May is a good woman, because in cases like this that they have seen, that man must go to Kirikiri for bigamy. But when they ask Queen May, Queen May said she don't want to put Yul Edochie in Kirikiri. She don't want to drag Yul Edochie to that extent. But Yul Edochie should just peacefully sign the divorce paper, make them separate in peace. How una want make this woman take good to una reach? As of now, Yul Edochie is supposed to be in Kirikiri. Our Yankee sister, Queen May Yankee sister, Ble Ble, abeg make una do something. Because to be frank, as you say, even if Queen May, we dey see Queen May, say Queen May no dey mind them, Queen May dey do her own business. But what about when Queen May is not online? How does she feel when she is alone? Do you guys think this lady is happy? I keep asking this question. Do you guys think this woman is happy that a man she got married to years back, man wey she know for over 25 years, see the way the man dey behave now, see the way the man dey treat her now, and you guys think this lady is happy? No, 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 no. This woman is not happy. She just being mature. She dey play mature, like dey dey her lane, dey do am in a mature way. No mean say this woman no dey think outside social media. No mean say this woman no dey reason am, reason her son when e kpai, reason her own husband wey another woman like her collect from her, reason the way wey the man take dey come out come dey disgrace her shy. Zukwanike, the Edochie's family, make una do something. God bless you. Don't forget to share this video. See you guys on my next video.